Mar plij uzin da lakaat se ar boubellenn. Yeah. Yeah, ok. Ya, bet mat eo. On eus aze? Ya, ma dé. Ok. Tu t'es dit nous des gars de sœur? Ya, ya, qu'est-ce buan, mais gwelet eus an eur aze? Buan. Met peus ket mezh, hein. Hiziv n'eo ket gour c'hoazh ha te 'peus dija 20 vloaz. Mais petra mezh? Mais zo mezhus. Petra zo mezhus? Mais na oa ket gour c'hoazh. Un istor garantez, putain! Il reste petra Ah! Sikour! Kasour! Patrick Azour! Uzel! Uzel Penaos Petra zo? Mais Le Nagoad eo! Galv ar archerien gant ma zo. Ya! Sed ur gemennadenn da Patrick d'ar noz. Leret eo bet ma hezoug digant Lucien. Arabat kontañ geier. Prouennoù hon eus. Gouzout a ran eo te en deus kaset ar gemennadenn. Mais gant Lili, ar gwir istor garantez. Bob, petra 'peus graet? Mais digarez, mais c'hoant war Meus ket c'hoant selaou, ok? Echu etrezomp.